Orèng Yosowilangon ka'dinto para rabu sè èabâs ka'dinto rèng-orèng pastè akhlak, bânnè kasoghiyân, bhender? Makè soghi mon sombong, haram, blennyet ngabâssaghi. Abhânta du'-leddhu' kapo. Acora' la dâ' orèng polè ro dhâddhi rèng kadhibi'. Padahal ro jhâ' sakèng èdinè kadhibi', salaèn matè ta' kèra pernah kèya jhâ'. Mangkana rèng-orèng nèka makè mènta lanjhâng omor, jhâ' jhâng-lanjhâng ghâllu, tako' dâlâ ta' tao. Ta' tao sabhânta. Bâ, ma' ngoca' ta' tao sabhânta. Bâ, empèyan ghân mangkèn bhâi la omor 60 ka 70. Bhâsana na'-kana' lè acem-macem, pon. Hah? Èngghi. Mon lambâ' tor-matora, mangkèn bânnè tor-matora. "Assalamualaikum." "Berapa, Cong?" Terro acurhat. Mon lambâ' ngoca' bingung, sossa. Mon mangkèn bânnè bingung, sossa mangkèn. Galau. "Ustad, saya galau, Ustad. Ingin curhat." Wah, ngoca' Ustad, "Curhat ya, Pak?" But-salbut ètemmo dâ' remmana. Apa mon lambâ' bânnè asa-bhâsa Indonesia, mon sè Madhurâ, Madhurâ, bhender. Mon sè Jhâbâ, Jhâbâ. Mangkèn ampon terkontaminasi dengan bahasa-bahasa yang semakin kekinian, banyak bahasa kekinian. Coba tèngghu empèyan pidatona ghulâ, ghuru. Lambâ' orèng ngoca' cinta nèka para rabu, bur-lebur. Lambâ' mon ghi' SD ngoca' cinta, ro. Ko' ghi' enga' bhâi. Ghi' SD, ro, kan diberi eddan, ro, ètolès ghedhung-ghedhung. Musleh dan siapa? Èngghi, enga', enga', enga'. Aduh, kok mon enga' karo. Enga' ghi' aosengan ngèco'an ghedhâng. Musleh dan siapa? Kok ghi' enga' bhâi, kok. Gini, gini, ro. Jhâ' dâ' budi, jhâ' dâ' budi, jhâ' dâ' budi, wah, bâdâ kan bâru, nah. Daun bâru. Pas èduddhu' nga'-tengnga'an. Aro rajâ. Jhâ' dâ' budi, jhâ' dâ' budi, jhâ' kènè' cinta rè, padâ iyâ. Abâ satèya taon 2025 la kènè'an polè. Sarangèyo. Aduh. Jhân kènè'. Dhâddhi man-dhâman. Dhâddhi kor la bâdâ sè kalèburina. "Dek, Dek, hai." Dek, iyâ, Na'. Sè binè' pas ajâwâb, "Mas, Mas." Dek, iyâ. Artèna tarèma kor bâdâ dek, iyâ, Na', dek. Nè'-kènè' la pèssèna jhân nè'-kènè' la. Nèka bhâsana. Dhâddhi jhân kekinian-kekinian ka'dinto para rabu, pajhât kita dituntut untuk lepas dari apa sih kebiasaan baik yang lama-lama itu. Dituntut oleh apa? Dituntut oleh kebiasaan keadaan. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi, kalau saya, kalau salah nyala'aghi angèn, ojhân, jhâ' la bâjâna. Dhâddhi, èkasokanè bân Allah, ambu ojhân. Ta' èkasokanè terros mayu molè.